Die, Die, yie hnamv tong yietc aax, weic zuqc oix zuqc nungc 5000 nyei nyaanh jaax jouh. Die tengx duqv yie nyei fai? Dorn aah, die mv baac korv-lienh meih nyei. Deix camx die mv gaengh mbienc. Mv benx haaix nyungc lorqc, Die. Hnangv nor, aa Die mingh lorz domh nauz tengx mangc gaax. Domh nauz aac, domh nauz yiem nyei fai? Meih daaih lorz domh nauz? Aeqv, meih buatc domh nauz nyei? Aeqv, ninh gorngv ninh mingh jiex jiu-baang naaic. Mingh jiu-baang? Mingh jiu-baang zoux haaix nyungc? Haiz ninh gorngv ninh oix mingh zoux leiz-baaix, oix jiex wuom nyei leiz nor. Yie mv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh yie. Laengz zingh camv oc.